No yog Hmoob cov zaub twm, zaub txiv pub nyuj pub twm na. No txiav tag ces nws mam hlab ntawd dua, tab sis khwv kawg. Sawv daws tuaj saib peb teb chaws Hmoob nyob kaj siab lug, cua laj ntxiag os. No zaub noj mov los huv, tab sis nyob pem toj siab tsis muaj ib yam dab tsi ua tawm tau nyiaj li, lam tu tej no. No na, kuv coj peb sawv daws mus saib tus kwv no, yog ib tug kwv yug nyuj yug twm os, nws muaj zoo tswv yim na. Tej zaub no yog nws cog tag nrho. Nyob zoo, thov nug koj lub npe hu li cas? Koj tig los no, kuv nrog koj tham ib me ntsis. Cov no hu ua zaub dab tsi? Hu zaub ntxhw los? Cov no cog hov ntev mas tau npaum no? Peb lub hli los. Cov no nej mus txiav qhov twg los cog? Ntawm no yog nej cog nplooj los cog kav? Li ntawd los? Es txiav ib zaug li no es thaum twg mam tau txiav dua mas? Zoo kawg. Es pub cov no rau nyuj rau twm noj puas rog thiab? Zoo kawg na. Yog li, zoo siab tau ntsib koj mam sib ntsib dua.